Alum bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing dua ayŏng adơi gơmơi hăng tơlơi tlaih čun ruă rơwe kơ tơlơi truh blan 4 thun 2024 anai. Yua anŭn, krah mơ̆ dua hrơi dua wơ̆t laih kơ yit lĕ anai tơlơi anai wa ñu. Anŭn anai mơ̆ng čăt rơngiao ană ƀuôn sang ta lĕ rơkâo ƀing jơr rơngiao kiăng can thiệp brơi kơ čơnang brơi kơ bruă kơ tơlơi ană ƀuôn sang kiăng rŭng blan 4. Samơ̆ hlâo dih anŭn ƀing čăt rơngiao brơi. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă ƀing čăt rơngiao khă hĭ. Yua anŭn tơlơi khă hĭ nguyên nhân hiư̆m pă ta ka ƀu thâo ôh anai yơh. Tui ta ƀuh lĕ, hơdră phương hướng lĕ, blan 4 anai lĕ, jing kơnuk kơna Yuan anai, ñu nao pă anih Washington DC dih. Laih dơ̆ng anai bưp ƀing kơpul djă bruă ană ƀuôn sang Đêga ta mơ̆n, hmâo klâo tơpul kiăng bưp. Yua anŭn tơlơi bưp anai lĕ, kiăng ñu iâu đối thoại. Đối thoại về vấn đề người dân bản địa anai. Kơ tơlơi ñu iâu ñu ƀuăn krơ̆ng hăng ơi yă đưm đă hlâo dih kơ tơlơi hiệp ước anŭn. Ñu lĕ dŏ anŭn, tơm 40 năm đôč. 40 năm ñu dŏ lĕ, ƀu djơ̆ ñu dŏ ñu pĭ ƀơ̆ng ôh. Ñu dŏ lĕ ñu kiăng xây dựng brơi kơ ta tui ñu ƀuăn, ủng hộ ƀuăn brơi ană ƀuôn sang ta anŭn lĕ, ƀuăn kiăng ngă sang, ngă jơlan, pơtô hrăm hră, đĭ piar lung tai ñu lĕ. Anŭn ană ƀuôn sang đưm đă hlâo ñĕt ñu ta lĕ gah Gia Lai yơh, ñu iâu anh hùng Núp ĕh. Djru ñu pơmă tăm yơh. Pia brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ruăt kring gơmơi, kring ih kơp thâo, kring gơmơi anŭn lĕ. Lăm ha čai brơi hơptê anŭn lĕ, hăm klah kơ ñu klah kơ ta. Lăm ha ƀuăt brơi hăm krah kơ ñu prah kơ ta mơ̆n. Tui anŭn, gah kring gơmơi čem bộ đội đưm dih. Yua anŭn, truh giải phóng anai hiư̆m pă. Ñu hmâo lăng sa ta kơ ôh. Yua anŭn arăng tui yŏk glĕ, tui tơña glĕ kơ bruă anŭn hiư̆m pă. Ñu ƀuăn krơ̆ng, ơi yă ñu đưm ủng hộ ƀuăn krơ̆ng hăng ta đưm dih. Ơi yă ta đưm truh kơ ta ră anai. Tui ta ƀuh lĕ ta lăng wơ̆t ih kâo, ta thâo ră anai, ñu nao ƀu djơ̆ xây dựng kơ ană ƀuôn sang ta ôh. Kơnơ̆ng ñu nao kinh tế anai, nao mă pơtâo ta anai, mă kơyâo ta, mă hlô mơnơ̆ng ta ñu sĭ đôč. Ta ñu ƀu djru sa ta kơ ôh. Tăp năng ñu sĭ ƀơ̆ng ană ƀuôn sang ta dơ̆ng ră anai. Sĭ răm sĭ ŭt ih. Sĭ răm sĭ ŭt lu ană ƀuôn sang klei kơnăp. Yua anŭn kâo tơña ih ƀiă wa ñu, ih tlaih čun pơ ană ƀuôn sang ta, yua hơget lĕ ñu kăn tơ hĭ ƀing čar ñu ƀu brơi ană ƀuôn sang ta rŭng ôh blan 4 anai, tui ih ƀuh. Dŏ anŭn sơrai wa ñu, tui si kâo ƀuh hŏ, tui si kâo thâo ƀiădah sắp xếp leh ñu lač ih hlâo, ñu tuyên bố thắng leh. Ñu sang hmâo dră yơh. Ƀiădah yua ngă dŏ ñu jing msĕ si drơi lač anŭn lŏ kăn tơ hĭ, lŏ brơi ôh. Yơh, si dră drơi čang ngă anai yơh. Jing dră anŭn lĕ arăng nao tơ dih, ƀiă tơ trŭn drơi ƀu rŭng, ñu mơ̆ djŏ ôh, mơ̆ hai ôh. Tức là lui ñu nao ih hlâo. Lĕ jih jang klei ñu nao anŭn. Tơdah ñu tŭ ư mơ̆ hĕ msĕ si ủng hộ ƀuăn đưm anŭn ƀuh yơh. Ñu lač 40 năm ñu dŏ hơdrơi anŭn, ñu mơ̆ hmâo msĕ si hlŏng dŏ plă plă, hlŏng kơtư̆ juă. Đaŏ Aê Diê mă bim djê hĕ sĕ ih bum anŭn ôh. Đaŏ Aê Diê sĕ khua pơtô drơi krĕč hlŏng krư̆ hrơi anai sư̆ mơ̆ 3 năm ñu mơ̆ lač snăn ôh. Lĕ drơi ƀuh anai blang ƀuôn Pưng Bê Ia Lâm, Sông Hinh Phú Yên msĕ mơ̆. Jih jang. Lu. Ñu mơ̆ ngă msĕ snăn ôh. Kơnơ̆ng ñu tuân theo dŏ klei blŭ ñu anŭn ñu hmâo leh hŏng quốc tế, cộng đồng quốc tế, hŏng Prăng, hŏng Mi ñu hmâo leh. Snăn ñu dŏ 40 thŭn. Jih mông anŭn ngă sa hră ar lem tô bruă mă djăp mtam arăng hao jing ƀuh yơh. Ñu hmâo hră leh, leh anŭn ñu wĭt ƀuôn sang ñu mơ̆. Ñu mơ̆ dŏ kơ anŭn ôh. Snăn ñu ƀuăn. Ƀiădah ƀing hrơi anai hlŏng dŏ mbĭt, hlŏng bim djê hĕ jih, hlŏng đồng hóa hĕ jih. Dŏ anŭn ñu hmâo klei. Ƀiădah ƀing hmâo klei anŭn lĕ jing drơi ƀuh leh. Hơdră gơ̆ arăng tăp yơh, si hơdră anŭn drơi kăn dưi thâo leh. Ƀiădah, ƀu lŏ huan hĭ anŭn, snăn yơh năng ai ñu tui si kâo mĭn wa ñu. Kơ yua phung Yuan anai ñu nao ti Amrik dih, ti Nha Trang dih. Ñu tuôm tlâo êpul anŭn. Si ngă jih jang êpul anŭn, wĭt lač kơ ñu leh. Ñu thương lượng, ñu thỏa thuận dua nah, tlâo nah, si ngă ñu. Tơdah jih tlâo anŭn ñu tŭ ư jing. Hŏng klei ñu ƀuăn, hŏng klei đưm dih. Ñu suôn sẻ, ñu pia, ñu siam yơh. Tơdah ñu mơ̆ hmâo ư ôh jih jang klei anŭn snăn tĭt tluôn ñu lŏ dơ̆ng yơh. Kâo dŏ mĭn snăn wa ñu. Snăn yơh. Jih jang klei anŭn jing drơi ƀuh leh. Sa mta klei Yuan plư đôč. Mơ̆ hmâo klei sĭt ôh. Snăn ƀiădah ti anăp quốc tế drơi ƀuh ñu mơ̆ dưi plư anai ñu. Arăng nao, arăng êmuh ñu. Jih jang klei đưm msĕ si ih lač anŭn. Ƀuôn sang kâo lĕ braih mkuih ba kơ ñu lui dih yơh. Tức là braih mkuih lĕ sa dŏ blư̆ ñu nao mŭt ƀuôn lĕ ñu mă dŏ braih anŭn lĕ jing dua thao dŏ kare anŭn. Dua thao kare, sa thao anŭn lĕ dŏ kare anŭn lĕ 12 ký, 14 ký. 24 ký, 28 ký. Snăn sa hrơi kăm sa blư̆, tlâo hrơi sa blư̆, sa hrơi kăm sa blư̆ anŭn nao mơ̆ dưi hmâo braih ôh. Hmâo mdê jih, hmâo anŭn jih, jih kơ ñu tăm yơh. Tơdah dŏ ñu pia dŏ cán bộ Trang Sơn anŭn dŏ phung nhân dân tự vệ anŭn. Sĕ ñu lĕ CIDG anŭn. Bơ anŭn ñu brơi nao ruh mnư̆ mnang mlam. Ñu lui mă mơnê bah tian, phung kơ kiăng anak, dŭm anŭn nao ruh jih tăm. Leh phao ñu mă kơ ñu jih phao. Pai mă ai mơtam yơh. Snăn ƀuôn dŏ, ƀuôn hmei ñu mơ̆ dưi nao mŭt ƀuôn hmei ƀuôn tha. Nao ƀuôn Sŭt anai, ƀuôn Yai Măt anai. Ƀuôn Sŭt Đưng, ƀuôn Sŭt Luôt ñu mŭt jih yơh. Anŭn ƀuôn tha anŭn mâo khăn. Khăn Tràng Sơn dŏ krah ƀuôn, khăn Mi dŏ pơ anŭn. Snăn yơh, ñu nao mŭt ƀuôn Pôč, ƀuôn Kơna, ƀuôn Ƀi Măp, ƀuôn Lăng, ñu mŭt jih tăm yơh. Ring praih dơgơm lŏ dưi nao dŏ hăng ƀuôn hmei yơh. Gơ̆ lač mơ̆ lŏ dưi mâo sai huă jih kơ cộng sản. Snăn. Snăn wa ñu. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai, anai ñu tui, ta sem lăng hơdră, tui miêt ih mŭt. Ta ƀuh ñu pơit hră anai yơh. Yơh leh. Hră chính phủ Hà Nội. Kơ tơlơi anai lĕ dah ñu ƀu tui gưt ôh. Rơnŭk ki kơdih anai ñu nao anai lĕ, ñu ƀuh hmư̆ anai ñu nao tơlơi hlơr yơh. Yơh leh. Anai ñu dah ñu nao mơ̆ng tơlơi hlơr tui ih, tơlơi bình luận lăng. Tơlơi čun lĕ kơ bruă anai hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta. Hmâo tơlơi rơngai mơ̆ hă? Ƀôdah hiư̆m pă lĕ nao tơlơi hlơr. Yua ră anai lĕ, Yuan lĕ ñu dŏ ană ƀuôn sang ta anai păl găl tăm yơh mơsĕ. Pơnŭ ñu krañ keo leh ră anai. Tui ih ƀuh hiư̆m pă lĕ. Snei wa ñu, tơdah nao hŏk tơlơi hlơr lĕ ñu pia. Drei ƀuh leh, drei thâo leh. Ăt đầu não ñu mơ̆. Đầu não ñu mơ̆. Nhà cầm quyền cộng sản Hà Nội dih mơ̆. Ăt ti Hà Nội dih mơ̆. Ñu gŏk ñu tơ anŭn mơ̆ arăng ngă. Arăng mơ̆ ngă ti Sài Gòn, arăng mơ̆ ngă ti Dak Lak, arăng mơ̆ ngă ti Nha Trang ôh. Yua ngă anŭn anai jing đầu não ñu mčah mtuh tơ anŭn kơh. Ñu thua yơh. Anŭn kăn mơ̆ mơ̆. Snei dŏ arăng nao tơlơi hlơr tơ anŭn anai arăng nao. Tơdah arăng nao. Snei anai ƀiădah jih jang tơlơi ñu ƀuăn anŭn jing mông kơ ñu jih leh. Jih leh. Ñu ƀu thực hiện ñu trăn bi mdjiê nanao yơh. Năng ai ñu jih jang tơlơi anŭn ñu srăng nao tơlơi hlơr yơh. Nao tơlơi hlơr drei ƀuh leh, dŏ wa mŭt ñu ƀiă hră ai. Ƀiă hră. Ñu lač yua ai ktang yơh, bom kơnong yơh. Jing jih leh êlan jăk. Jih leh êlan đăp năng, jih leh ñu pia ôn hòa. 201, 204, 208, 2012 jih leh. Drei ƀuh kơ tơlơi hlơr dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 drei ƀuh leh. Yơh leh. Snăn yơh tơdăp anai năng ai ñu srăng bi msĭt yơh kơ yua jih jang tơlơi hlơr anŭn. Tơlơi đăp ênang anŭn Yuan klin mơ̆ lŏ hmư̆ ôh. Yua tơlơi hlơr yơh, tơlơi hlơr lĕ, jing sĕ ih lač anŭn, ană trul hŏng ană mơnŭt anai, ñu čăp leh yơh. Čăp jih leh. Wăt drei yơh gơ̆, ƀiădah mơ̆ mơ̆ ôh, ti Hà Nội dih. Ti Hà Nội dih, tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh. Jih jang ih lăng. Anŭn anai jing phŭn ñu đầu não ñu. Ñu thua kơ anai ñu thua yơh. Snăn anai ti Hà Nội dih arăng bi mâo. Tơdah nao anŭn, ñu msĕ snăn. Ok, bơni ih lu. Yua kơ tơlơi msĕ tơ anŭn wa ñu, tui ta ƀuh lĕ ñu, anai ñu Hà Nội ñu dih yơh, anai ñu ƀing pơ ană ƀuôn sang ñu pơ anai hlâo tơ ñu ngă ai črê ta. Tơdah ñu ăp tuh pơ dih. Ñu lui tơ mơ̆ ană ƀuôn sang ta dŏ hăng ñu ră anai. Dŏ anŭn hĕ. Drei ƀuh yơh dŏ anŭn snei. Drei ƀuh, kâo ƀuh kơ Gruzia hŏ. Sĕ năm dŏ 2008 anŭn. Snăn yơh ñu plĕ bom kơ Gruzia, Nga. Ƀiădah lĕ, Gruzia anai, Ukraina anai, rơnŭk anŭn lĕ tổng thống dŏ Bush anŭn, George W. Bush. Snăn yơh, ñu ƀuh lĕ yơh Nga plĕ bom, snăn ñu nao 18 dŏ chiếc tàu ngầm dŏ ñu mâo wăt nguyên tử hlăm anŭn. Ƀiădah 18 chiếc anŭn lĕ ñu ba vũ khí ai yơh. Mơ̆ mdê ôh ñu ba Israel hruê anai. Truh 19 chiếc, ñu ba snăn yơh đơ dŏ jih jang ƀuôn sang dŏ Gruzia anŭn. Mâo phao jih mơtam yơh. Đeh lăk pơkê wĕ jơ̆ng. Snăn yơh jing Nga mơ̆ dưi lŏ blah. Leh ñu brei Nga mdê mơ̆. Ih ngă kơ Gruzia kơ ñu ih ngă kơ kâo. Tơdah ih mâo mdê kâo srăng nao. Ih dua kâo, snăn Nga mdê jing. Snăn mơ̆ anai. Tơdah ih hlâo kơ klei anŭn truh ñu mâo hdră yơh. Mâo hdră leh. Ñu mâo hdră yơh. Ƀiădah ñu mơ̆ thâo hô ôh. Ñu pia ih čang hmư̆ mơ̆ mâo djai sa čô mơ̆ mâo ñu phải mâo. Mâo djai mơ̆. Ñu mâo djai kơ, arăng thâo mkra. Ñu mâo djai, mâo hơdip, msĕ snăn. Sa bằng chứng anŭn yơh quốc tế ñu can thiệp. Msĕ snăn. Yơh leh. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lĕ, bài toán anai, giải bài toán ană ƀuôn sang ta tleh. Tơdah ta lĕ Yuan anai ñu tui gưt mơ̆ ñu ƀu ngă ană ƀuôn sang ta tleh mơ̆ ta ƀuh. Yơh leh. Yua hơdĕ mơneč Yuan mơ̆ kĕ ñu lu ƀu mă. Có thể ñu mă ană ƀuôn sang ling kơhan tăm yơh ană ƀuôn sang hlơi mŭt kơ ñu. Yơh leh. Có thể ñu pia anŭn pih pah nội dih yơh. Yơh leh. Anŭn rơwe trụ sở ñu dih anai. Anŭn dŏ hăng ƀuôn sang ñu pô wai lăng ƀơi hmâo kơđông pơphao, ƀơi hmâo ling kơhan, ƀơi hmâo thủ đô. Ñu tuh ƀơi anŭn yơh kơ mĭn. Ñŭt ñu hơnai ƀing tơpul mŭt tŭ ơ kơ ñu lĕ, ƀing tơpul đaŏ kơ ñu ñu lĕ. Ñu yap Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Sa, dua dơ̆ng ling kơhan, tơm ƀing ñu yua kơ kông cách mạng. Ƀing anŭn ñu hrui nao hlâo. Yơh leh. Bơ ƀing mơnuih ană ƀuôn sang tŭ ơ hăng ñu lĕ mă bruă kơ ñu lĕ ñu khŏm jak tơ yơh. Anŭn mơ̆ ta hmâo mơ̆ tơlơi mơak, hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, rơngot kơ lĕ, yua dah rơngot lĕ ta thâo klă, Yuan ta ƀu tui tlaih ôh, ta dŏ plă tơngan ñu. Pă dah či đuaĭ. Dŏ pơ hma ñu tui hma, dŏ pơ čư̆ ñu tui pơ čư̆ anai yơh. Yơh leh. Dŏ pơ sang ñu mă pơ sang, yua anŭn tơlơi anai kơ ană ƀuôn sang ta mrô sa ta kơnang kơ Ơi Adai. Mrô dua brơi ih thâo krăn kơ ih pô lơi, ih weh đuaĭ ih mông anai. Yơh leh. Yua ƀu thâo krăn ôh hrơi kơnh hă ƀôdah hrơi mơgi. tơlơi pơtuh, ƀôdah hăng tơlơi rŭng. Tơlơi ñu tui ta lĕ anŭn tui ñu lĕ huan. Thâo ñu lĕ huan ƀĕ ta thâo kơ ñu pơtuh. Tăm kơ thâo mơ̆. Kơ thâo. Yua anŭn ayŏng adơi ah bơni ƀôn sang eh, yua ayŏng adơi kơmơi ruă ruê tơlơi čun tơm anŭn. Hmâo mơnit mông dơ̆ng kơmơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi dơ̆ng. Bơni abih bang. Lač jăk lu.